Ah, jadi campua jo ria. Ria basabuik. Wah, di kau patang ko, bah, buek salamak jo duyan. Si anu tu agiah tu sapiriang. Lah jalabek wak antan, jo tuduang daun wak mantan, wak agiah kek, lamak dimakan ari jam 4 patang ari. Kalau mari di kau dibuek cindua, ndak diagiah awak sanek alah je. Cindua je. Mungkin katiko inyo mambuek cindua tu sakadar talok di kaluarga je adohnyo, ndak bisa malimpah ka awak. Mungkin katiko awak mambuek salamak jo duyan, lai balabiah awak agiah ka sudaro awak. Aku basabuik deh. Kalau laki lah tu lah, si anu tu lah tujuah kali diagiah minum, teh talua taruih minumnyo dah. Ah, tibo di den teh manih patang minum. Nah, takana babaso. Paja ndak baadaik, murah mangecek ndak baadaik. Kadang pitih ndak ado. Iyo, kecek ndak baadaik. Kadang pitih ndak ado. Jadi awak bapandangan positif awak ka urang. Arti apo? Sagalo karajo awak tadi jo ria. Nah, ria ko bapacan, basabuik kin kamari. Ah, di kau yo, kalau baralek ko, iyo lah itu. Wah, isi amplop ko 50 di kau. Mau bagian tangan e, bacuang ka tangan e, malek ko ndak makan jo nek dah. Kok makan dah awak, samba jariang jo patai je nak awak ambiak ne. Ah, kadang basabuik ko, si anu tu jikok yo sakik ati awak, bah, kapatang ko alek awak turuik baru awak. Ah, ndak tu ah. Patang ko baru ah. Angek jo tungku e baru lai. Awak sudah manuruik alek e. Ah, tibo di awak baralek di kau. Wak turuik ka sawah. Tasilalia awak di pabatang sawah. Julua jala awak. Basah. Gugulo awak pun tigo kawik diambiak di kau. Awak baralek lah tibo e ka umah lah. Disungkah je tu nyo. La ilaha illallah. Bacaracoan ka urang. Ah, tu namonyo tu ria. Iyo toh? Basabuik. Apo ko saketek bapotan ka urang. Eh, bali tu niang si Puluik. Oh iyo, sidi wak di kau bali duyan lapan batang. Oi, Bu. Bu. Jan basabuik je lah ndak? Disapo urang nyo heboh, ndak disapo urang nyo mambuntu. Pai ko kalek si anu, iyo, lai. Oh, den pai lo di kau. Sadang batanak den maambuih-ambuih api di dapua den diundang, den timo gulo-gulo, den pai baralek, baralek tu di kau yo baju baru den pakai. Baru pulang lah baju tu dibawa anak den di Jakarta baru. Den bawa baju tu, kengke lah tibo den di umah alek tu lah basobok, den lah bantuak. Ndak disapo den di kau tu. Aji ka disuruah makan disapo aja indak, den duduak je. Den pai ka balakang. Isi amplop den tu di kau lah den isi 100. Den tuka jo kateh 10, den nonyokan, den babaliak je pulang. 10.000. Nyo lah diisi kateh 100. Tapi den ndak disapo urang. Ah, den tuka kateh 10, nyo babaliak je baliak. Mungkin katiko awak lalu ndak nampak di urang, mungkin katiko awak manyapo urang tu ndak tadanga, mungkin urang tu sadang ndak batuan rumah, kito maklumi, iyo toh? Ah, tu ria namo tu, basabuik. Kalau nan samaa baparago, pai ka lapau pagi barisa cak mato. Baa ko niang mato, awak iko iko deh. Tacabuak mato indak. Tu baa nyo, awak lalok di kau jam 5 pagi. Tu mangandeh malam, awak sajak mangaji jo Ungku Sihen ko, sajak Ungku Sidem ko, kaji ko tamakan dah dek awak raso e. Oh, jadi malam awak ka tahajud, sumbayang hajat, sumbayang sunaik, bazikir, sagalo babaco, kecek Ungku Sidem tu yo bana itu nan baunyian, sanang ati ko. Ah, bajujuang talakuang tu ka balai tu. Bacalian talakuang. Baonda, apo talakuang tu? Eh, tibo di bandara tu. Tibo di bandara, apo talakuang tu, deh. Alo ulang ka situ. Andeh kajang nah galak gigi andeh ko lai asli ko. Iyo takuik ambo jatuah lah bako gigi ko. Ha, ado urang nan jatuah gigi palasu ko galak. Awak pai ziarah tibo di Kelok Maninjau. Jadi Kelok 37 hanyo mutah batampuang jo asoi. Pun dak tahu gigi ko tangga kaduo-duo eh dah. Satu tangga gigi ko malompek jo turun. Sudah malompek turun di Kelok 21 takana ai tuangku babaliak-baliak. Babaliak baa ko, gigi awak aja. Tu baa gigi andeh jatuah aja. Sikua jawi pokok e aja. Kama tu ka dicari tangah malam tu gigi jatuah. Jadi gaya awak tu sadang elok, sadang elok jo. Mandanga lagu India, liek cok. Sadang elok je lah gaya. Kalau bawa Honda ko pakai kacamato itam, ni gadah. Kan dulu urang ciciak kan, tu tak? Kalau pakai cincin ameh, acok gawek kapalo urang. Galang bakisai-kisai. Ambo mancaliak jam, kok dak manggaya kan, kau dah. Acok tu. Hanyo bakaluang ameh, bapuiah ameh, bakisai. Nampak di urang ni, eh. Ndak disapo urang, dak bantuak-antuakan. Ah, tu urang nan samaa. Jadi ria, samaa, mamakan sagalo amal ibadah awak. Urang samaa ko doh, dibawo, dibali kipeh angin ciek, maungkuak mambawo tu. Pernah nampak di urang disapo urang, eh? Eh, bali kipeh angin uniang, eh? Oh, iyo. Oh. Hah? Apo nampak injek? Atu ria ajo tau sama ajo lah. Patulah ka mambungkuak, apak dia lah bungkuak ajo tu jo tu. Badulu lah ka barek kipeh angin, ah, mambungkuak lah mambawa dah tu. Supayo ndak disapo urang tu. Iyo. Kalau samo jo Pak Wali, kalau bonda tinggi bahu, kato. Ha, ko Tuangku Sidi ko yo lah mangepah bantuak eh. Di iduik ko dak buliah dibawo-bawoan bana. Iduik itu apa adanya. Lagak sadang elok, bapakaian sadang elok, mangecek sadang elok, bajalan sadang elok, mancaliak sadang elok, makan sadang elok. Di jalan itu ah. Cubo buek tu sadang elok, makan jan balabiahan sadang elok. Iko lah tajiloek di santuang ajo buliah. Lah kalua baliak lah tu. Alah dimakan e lapek. Tibo roti di santuang lah roti. Tibo cindua satenong lah sacambuang lah dimakan lah. Alah tahu, apo tajiloek dimakan ajo buliah. Tibo lah cimangkok di nono e lah. Jadi lah tingga kulik ajo lah. Kok kan di baruan ado makan apo-apo. Lah mangulek-ngulek je di baruan. Sadang elok. Kulu wasyrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Makanlah, minumlah, jan balabihan. Kok dapek dagiang koroban sagenek, alah dapek saembe, bacari jo satenong lai. Hah? Ah, tu iyo tu. Pado samba balabiah, bia paruik angiah. Pado samba lado tabuang, bia cek mato tabulalang. Lah tabulaliak cek mato lah. Ado urang lobo tamak ko makan duyan, dek talamo takuik mancaliak urang dimakan urang duyan tadi, dimintak urang dilulua jo uncek-uncek. Pacakiak sakali dah. Ado dulu kawan samo mangaji jo awak, mancari duyan. Ah, rupo kawan ko nyo cadiak, nyo pandai. Awak ni lah mangarati lah. Tangah malam tu rupo bajalan bapisau. Ndak basenter ge tantu je duyan ko nyo. Rupo kain ko basapu-sapuan. Ah, tasangkuik di duyan. Dalam nan kalam tu bakabuang duo je duyan tu. Balulua je jo encek-encek tangah malam. Dulu aja lah dah tacakiak. Oi, Bu. Bu. Sadang elok. Bajalan sadang elok, maniradah nah jan. Manaku aja jan lo. Kok dah bajalan maniradah je kah? Atau lantuang kaki di batu, nyo bacacaruik, pantiang malin balaki kabau. Manaku aja bajalan ko jan sombong, wari kecian urang. Maengong-engong je kiri kanan arah tu, ndak lo buliah tu, ah. Ado lah maengong kiri kanan arah tu, ah. Wala tamsyu fil ardi marahan. Bajalan di ateh parmukaan bumi, jangan dalam kaadaan mantiak. Sadang elok je lah gaya. Iyo tu. Makan sadang elok, bajalan sadang elok, mangecek sadang elok. Jan talalu banyak lah mangecek. Kok mangecek panjang jadi tadi. Antah apo nan dipakecek tu, antah apo. Tarompa tabaliak dibawo ka surau nyo mangecek juo. Jilbab kencong mangecek juo. Lestip tabaliak mangecek juo. Pintu jenjang dak tatutuik mangecek juo. Pintu ayam dak tatutuik mangecek juo. Ayah anak yang di rumah heboh juo. Adoh, je lah kecek. Lawa dibalie, busuak tigo ikua, mangecek je bulek. Alolah urang ko je mangecek panjang. Oh, laki-laki awak lah tu lah, jan mangecek panjang je. Kalau laki ko mangecek panjang je, kalau lapau tu, adoh nyo ka dikeceknyo, kok wali nagari ka diparantiannyo. Kanapa wali nagari awak parantian? Kok bupati ka diparantiannyo, kanapa bupati awak parantian? Wah, ndak karajo awak tu doh, karajo awak jadi karajoan. Ah, karajo awak, bisuak bakarajo, minum, sudah mangopi, mokok, sudah mokok, istirahat, pui lalok lai. Kok mangecek panjang deh? Ado lah cecek tu mangecek, lah latiah awak malayan mangecek je. Awak mandanga je latiah, bae nyo mangecek tu. Adoh je kecek tu ka dikaluan. Awak baladang taruang patang, ah, murah taruang. Ah, cubo ladang lado, maha lado, tibo di awak murah lado. Ah, di jabai ladang jaguang. Adoh, ya sampai ka, la ilaha illallah Tuhan. Oi. Oi. Mangecek sadang elok. Salamatil qauli, jago kecek kalau ka mangecek. Salamaik lidah awak di mangecek. Ko adoh jadi pakecek. Nah, mangecek panjang ko di induaknyo ko. Ndak ado urang lalaki ko, ndak ado. Wah, induak-induak ko mangecek panjang je. Adoh ka dipakeceknyo. Oh. Awak di ko ye, dapek dagiang karoban sangenek, wak gulai, wak dandang, wak abuih, wak atan ateh meja, ndak dimakan-makan ye, dibagi indo doh, dielo ye, dikuciang. Kan ado sabuik dah ka urang lah tu. Jadi mangecek sadang elok, babuek sadang elok. Walaupun babuek baiak, sakali apo lagi babuek jahek. Babuek jahek nan indak bana, apo lagi babuek baiak. Walaupun babuek baiak, pado-padoi. Iyo toh? Disabuik urang mah, babuek baiak, pado-padoi. Jan bagai ko. Babuek baiak pado-padoi, babuek buruak sakali jangan. Bana babuek baiak pado-padoi, caliak-caliak. Jan salah ka buek baiak deh. Kalau jaleh urang mando, abah tanam tangah sawah, abah tolong aja. Batanam, batanam. Ajo garing dah pulo, kamala pangana ajo garing gitu. Manolong batanam, anda ganji aja pangana tu ah. Lah jaleh urang mando, di ma Niang Lalok, di ma Uni Lalok, di umah, ndak takuik Uni Lalok. Kalau ditanyo takuik tu dah. Jadi, babuek baiak pado-padoi, caliak-caliak. Lah jaleh, caliak anau nan ka manyangkuik awak. Sabab apo? Payah kalau babuek baiak. Lah elok kecek awak, alun tantu elok manuruik urang doh. Galak sadang elok. Itu galak ni. Jo galak-galak sadang elok je, dorong nak. Ko galak je awak sorang di jalan. Kecek urang, ha, stres kecek urang. Ah, si anu tu, garin di alah tu galak sorang di musajik sambia manyapu. Alah stres lah ko je. Iyo toh. Ndak panggalak weh, boh lo urang mandamuik panjang dak. Bangkak je muncuang lah, agak loncek kanai aban bantuak. Jadi, panggalak bana awak ndak buliah, panok je awak ndak lo buliah lah. Ah, tuah sedang-sedang saja. Terlalu galak, jangan terlalu. Terlalu diam, jangan mambuntu. Kok ado lo mambuntu je? Badiak kakak basobok mambuntu je. Ayah basobok mambuntu je. Suami basobok mambuntu, tak baa-baa bantuak ai galak, sakali alah je. Lah sacok ko urang galak dari tadi, nyo aniat. Maknyum je bantuaknyo tu. Sadangkan andeh ko ndak ado gigi lai, amuahnyo galak bago liak. Manih lo urang galak, urang ndak bagigi ko galak, manih lo bantuaknyo sakali. Jadi sadang elok. Buek buruak ndak buliah. Alai, makan sadang elok, babuek sadang elok, bapakaian sadang elok, jan tadorong-dorong. Atakan suatu di tampek, atakan parmato di kapuak-kapuak, caliak jo umua awak. Kalau umua lah di ateh 60, jadi tiru lo galagak anak mudo. Iyolah sasek lo pulek mancaliak. Tibo rumah, eh, kau, kau, iyo je, ba lupo jo je, bajadi nan lagak kau je. Sadang elok, kalau lah baumua awak, jan bajadi nan lagak. Ah, cukuik arah andeh ko, ah, badak kasai putiah je. Eh, ko balakeh lo lipstik taba-taba. Bagiah lo make up. Bagiah lo shadow. Iko muko lah bakarincuikan. Andak balagak, andak lo buliah lah. Di ma awak duduak lah mamakuik, duo urang masam budak. Segeh lo deh. Ko Rajo Garin ko kurang segeh, ko segeh bisuak ko. Buang di gambang ko. Mulus deh. Arah anu ko, arah bila. Ko gagah bantuak ko. Tahu, sia punyo minantu ko? Mujua urang dapek minantu ko. Minantu apak lah bini, eh? Tu kecek alun dah. Ah, kan manih bantuak, eh. Sagalo sangenek, jangguik sangenek, senyum sangenek, iduang mancuang, arah tu lah payah bantuak, eh. Jadi sadang elok, sadang elok. Manggaya bana talalu lalu, ah, kecek urang, lain kecek urang ka awak. Ndak manggaya awak tialah aja, kecek urang awak kalumuak tumuak je. Si anu tu kumah galek, kumah bagalek samo jo ka sawah baju e. Jadi sadang elok. Kok mudo awak baumua 18, sudah babaru, baru, ah, ndak baa doh lagak gak 20 ah. Make up, make uik, calak, lipstik, maskara, Rexona. Alai, badak Dove, alai tu, Mary Juice, Werping, ah, mi, ah, pakailah sado e. Werping tu lah tantu jo tu. Oi. Ah, tapi kalau lah pakai anduang ko, ndak usah banyak nah. Cukuik badak kasai putiah aja lah tu. Ko ndak baminyak je wak, bali minyak zaitun tu je. Iko lah baumua 80, ah, pakai lah sipatu tinggi tumik, runciang lo kaki e tu. Ah, tatungkai kaki tanggi tumik, tatilantang, ka patah kaki e. Ah, cek urang, anduang Tiraham lah 80 umua e, ah, jatuah patah kaki e pakai sipatu tinggi tumik. Ah, cek urang, matilah, kecek. Awak lah tuo, gata juo, kecek. Tapi kalau awak lah tuo, anduang Tiraham malam tadi pai ka surau, mambaok talakuang, talantuang kaki e, basalimuik jo talakuang, maningga, innalillahi wa inna ilaihi. Semoga masuk sorga, kecek urang. Arah tu doa urang, tapi kalau arah tadi, oi, babahayo tu. Hoi. Hoi. Lai jaleh tu. Ko koma mintuo pakai lah nan rancak. Ko bagalek pakai nan rancak. Di muko ampulai pakai lo. Ko di muko ampulai bun pasu je bun eh. Eh, bun, ado tu bun ka sungai je bun eh. Ka muko urang bagaya-gaya. Lai jo baju nan maha, sagawa nan maha, tarompa nan maha, jilbab nan maha, lakek sagalo lagak. Kecek awak kalau iyo lah ameh sado, lah kuniang kaki, tangan jo anu, lah panuah dek ameh, kecek awak toko ameh bajalan. Oh, pue mentasi diculuik eh. Ah, tu talampau manggaya namo itu. Dek manggaya dipalasuan. Ah, jan baliak. Sadang elok je. Manuruik agamo ba, wala tamsyi fil ardi marahan. Berjalan dari permukaan bumi, sadang elok. Baibadah sadang elok lo. Ndak buliah talampau banyak nan ibadah ko. Ah, nan alah ditantuan Nabi, jalan itu. Nan indak dibuek Nabi, jan dibuek lo. Tu awak tagak lo kalua di musajik, tagak lo duo pintu tu ah. Tu awak salawek sorang je sorang. Ya Nabi, salam alaika. Urang ndak ado, sorang lah awak je deh. Awak dek rajin baibadah tu tasalawek je sudah. Iyo rancak salawek bapahalo, tapi ya kecek urang, alah stres lo si anu tu ah. Jadi sadang elok ibadah ko. Jan tadorong-dorong. A nan lah ditantuan Nabi, a nan lah ditantuan Rasulullah, jan diubah. Iyo toh? Mangaji sadang elok lo. Jan talampau banyak nah kaji ko. Ko engki dituntuik, kami dituntuik, kami dituntuik. Lai jo guru dicari e sado e. Tapi nan kalakuannyo ndak pernah baubah ti alah je dak. Ah, bau ko ko. Ndak tapaciang kaji, ako nan didik kaji. Iyo toh? Ciek-ciek guru ko dinyo, tapi jalai. Jalai tali e kateh, di ma tibo sanad e. Nah, banyak lah guru, ko dikacang kin, ko dikacang kin, oh. Ka anu kin, kin lah, kin lah, pai lo, kin lah. Urang pakai, la ilaha illallah. Ah, sudah lah tasisiahan kaji ko dah lai. Ah, ka mati babukak tapi kain, maresek tapi kain, mintak nasi, mintak aia, mamakiak-makiak, mamangakiak, sagalo kecek kalua. Ako nan didik, nan dapek su'il katimah. Jadi kok mangaji awak sadang elok. Iyo toh? Di satiok karajo ko, di nan sadang elok. Terlalu banyak, jangan terlalu. Terlalu sedikit, jangan terlalu. Yang sedang-sedang saja. Arato nan sadang elok je. Terlalu kayo awak, jan. Kalau talampau kayo awak, timbua di awak sombong. Timbua di awak angkuh. Urang ko di bawah awak sado e. Awak seolah-olah lah di ateh awang-awang. Tu talalu kayo awak, sombong awak. Talalu bansaik nan ndak lo lah. Bawa deh, taino nan awak raso e. Cuman banyak. Ah, yang ditakdirkan Allah, itu nan kito usahoan. Iyo tak itu? Nah, tu nan tibo di awak tu, tu nan kanaah, manarimo siko, apo nan diberikan Allah dengan syarat tetap tawakal, berdoa, dan berusaha. Iyo tak itu? Apolagi kalau kito nan lah bakaji, nan lah babiaik dan bakurah, jalaihan, sia awak, sia Tuhan, baa awak, baa Tuhan. Iyo tu. Sumbayang awak, tagak di tampek sumbayang, tigo kiblat awak, kiblat dado ka Ka'batullah, kiblat muko ka tampek sumbayang, kiblat ati kapado la ilaha. 13 rukun sumbayang, jadian tigo. Nan ma nan tigo? Rukun zikri, rukun fi'li, rukun kalbi. Rukun zikri, sagalo nan baco. Rukun fi'li, sagalo nan pabuek. Rukun kalbi, sagalo nan bakana. Adokan wajah kapado Allah. Tigo sambah awak. Sambah dado ka Ka'batullah. Sambah muko ka tampek sumbayang. Sambah ati kapado la ilaha. Jaleh. Apolagi kalau tu tuo, ko ndak baralek ko doh. Ndak baralek ko doh. Ha? Oh, wah. Ko ambo dulu batimo lo. Yo, baa mailak lah. Ha, di ma tibo e. Tapi nan paralu bah, nan rentan bana dulu nan tuo-tuo. Nan ka capek bana bantuak nan tuo-tuo ko nan sakeh dulu. Iyo nan mudo ko iyo jo, tapi lah, ko ndak bapasoan jatuah e. Arah kambia mudo batunja, ko nan modang e bapilin di baruak. Kalau nan tuo-tuo ko diambuih angin, gabah jo lai. Tapi lah tantu nan awak nan ma nan ka dulu. Cuman baa nyo, kalau nan mudo-mudo, masih ado kasempatan inyo untuak mancari kaji, mancari ilmu. Kalau nan tuo-tuo baa nyo, mamakaian kaji. Dapek kaji, saketek unyian. Alah kaji ka diunyian, iduik ka dipakai, mati ka ditapik-i. Tolong kana diri awak, sia awak ko sabana e. Yang karajo tubuah nan kasa, anasir ampek, api, angin, aia, tanah. Api darah di awak. Urek angin di awak, aia tulang di kito, dagiang jo kulik di tanah. Sia punyo ko Allah. Disalangan Tuhan ka awak, mati awak, dimandian, dikapani, disumbayangan, dimasuakan ka dalam tanah. Hakikaik apo? Mamulangkan puruak ka nasa. Asa tanah pulang ka tanah, dagiang jo kulik di awak. Asa api pulang ka api, darah di kito. Asa angin pulang ka angin, urek di awak. Asa aia tulang ka aia, pulang ka aia, tulang di awak. Ndak ado nan punyo awak tu doh, barang pasalang. Yo. Ayang sabitah tubuah nan aluih. Namo itu hayat, ilmu, kudaraik, iradaik, samak, basar, kalam. Mangko iduik tubuah nan kasa, dek ado hayat Allah. Mangko tahu tubuah nan kasa, dek ilmu Allah. Mangko bakuaso tubuah nan kasa, dek kudaraik Allah. Mangko bakandak tubuah nan kasa, dek iradaik Allah. Mangko mandanga tubuah nan kasa, dek samiak Allah. Mangko maliek tubuah nan kasa, dek basir Allah. Mangko mangecek tubuah nan kasa, dek kalam la ilaha. Ai, ko nan diparhambakan kapado Allah, tagak di lapeh sumbayang, akui, baso nan di awak ko miliak Allah, barang pasalang, a nan ka disombongan. Oh, ini jaleh tu, ah. Ndak buliah sombong-sombong awak. A nan dapek di awak, syukuri, alhamdulillah. Apolagi kalau baumua-umua. Jaleh nyo, sia Tuhan, sia awak, ba awak, ba Tuhan. Madok ka Kabatullah. Adokan dado ka lapiak ka Kabatullah. Awak adok dado ka Kabatullahnyo. Ndak sambah awak ka Kabatullah doh. Kalau Kabah disambah, kapia awak dek, badoso awak dek. Sabab ba, Kabah tu ndak untuak disambah doh. Adok sambah yo ikin. Nan disambah Allah. Ado jan ka Kabah, ka adok, salah itu. Awak ndak manyambah Kabah doh. Sabab Kabah tu dijadian dek Nabi Ibrahim dari batu. Nan disambah dek awak apo? Allah, adok awak yo ka ikin.